Oke dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Neriman TV lur. Kali ini cuaca di area Purwokerto sangat terjadi hujan ya, bercampur angin yang lumayan kuat ini lur. Tadi ada satu pohon sengon yang patah ya, tumbang. Nah, ini apa, kelihatan ini daun bertaburan karena anginnya lumayan kuat ini lur. Semoga tidak begitu kuat anginnya sehingga tidak terjadi apa-apa yang tidak kita inginkan. Bagi tempat dulur-dulur yang berada di Galek, Malang, Blitar sebelah timur gimana ya lur? Apakah untuk hari ini juga hujan? Ini hujannya untuk hari ini memang nggak begitu lebat, biasa-biasa saja, tapi airnya pun bisa tergenang juga. Lagipun pilih buat apa ini, tanaman untuk nggak nyirami untuk sore hari ini. Nah, syukur alhamdulillah, semoga bisa menjadi hujan yang bermanfaat dan barokah.